نبدا نطلع لكم le cours rapidement. Madame, هذا c'est le dernier cours تاع ال S1. مازال ايه زينة، صح كاع مازال ما دخلناش فيه. واش بك؟ مازال كاع ما دخلناش في الصح، الصح كاع راهو. هذا كاع باش نديرو la modélisation. هيا نبداو دوكا la codification. خلاص راكم تشوفوا le partage؟ Oui madame، انا نشوفو. Oui madame. Donc هنا لو كان شكون يقول لي يعطيني définition تاع la codification قبل ما نبداو، يعطينا un exemple باش نشوفوا le but تاع la codification. هاي la codification c'est quoi؟ C'est quoi un code؟ ولا quel est le but تاع la codification؟ Nommer un élément spécifique. Donc c'est un ensemble de symboles اللي نقدروا زعما نفرقوا زعما بين différents types ولا différents objets اللي عندنا. Très bien. شكون اللي راهي معايا؟ مانيش نشوف. وسيم، وسيم madame. وسيم، très bien. Donc هنا c'est quoi la codification؟ نعطيهم دائما l'exemple هذا، c'est les noms تاعنا و les prénoms. Les noms les prénoms علاش داروهم؟ علاش دارو؟ Pourquoi؟ Pour nous علاش داروا les noms؟ différencier. Hein؟ Pour nous identifier. Pour faire la différence entre nous. Très bien. Pour distinguer. Pour distinguer un élément à l'autre. لو كان par exemple انايا كامل donc là فهموا حفظوا هذا le mot distinguer، distinguer parce que par la suite نستحقوا هذا le mot، حفظوا هذا le mot تاع codification de distinguer. تسمى معناتها par la suite كي ندير انا une proposition تاع la codification، à chaque fois je pose la question est-ce que هاد la codification اللي proposé تها انا elle me permet de distinguer les éléments. فهمتوا هكا le mot distinguer باش نفرق بين un élément et l'autre، باش نفرق بين وسيم والياس عطيت لهم un prénom، الياس هذاك وسيم، هذاك عطيت له le nom، هذا عطيت له le nom. À un moment donné لقيت des cousins عندهم le même nom و le même prénom. Donc كيفاش comment je peux distinguer entre عندهم le même nom عندهم le même prénom. Donc واش نزيد ندير باش ن distinguer entre les deux éléments؟ Donc واش La date de نزيد؟ naissance. Date de naissance. نزيد la date de naissance، mais à un moment donné نقدر نلقى ان date de naissance كيف كيف. Les noms et prénoms des parents. اها donc واش حتولي لي؟ Donc واش حتولي؟ Donc واش لازم؟ Information. Matricule. Donc واش ولات لي؟ واش ولا pour distinguer deux éléments واش لازم؟ ن comparer شنو؟ Le nom تاع على بالك كاين des fois des gens ولا غير طاحوا في هذا le cas. كاين par exemple un homme qui est marié de deux femmes، جابوا les mêmes sexes، le même des enfants le même sexe، وعطاو لهم le même prénom. الا تاع تواسو هذوك الاخرين، يتسمى لازم نزيد le nom تاع la maman. Donc واش معناتها؟ Le nom تاع le papa، le nom تاع la maman، و le nom، وزيد لها واش قلنا؟ زيد وشنو؟ Le prénom، وزيد لها la date de naissance. Donc هذه كامل باش ن distinguer deux éléments. Donc واش قال له واحد؟ لا لا، وعلاش هاد الحكايه كامل عليا؟ كل واحد نعطيلو un code، نعطيلو انت A5 وانت نعطيلو A6، un code. بصح A5 وال A6 واش تعني A5 واش تعني A6؟ C'est un code pour distinguer. Mais هنا واش لازم؟ Est-ce que هذه c'est une codification تشوفوها نتوما مليحه؟ تشوفوا بلي هاد la codification مليحه؟ A5 A6 n'est pas significatif، ما تعطيني aucune information. A5 A6، A5 تعني وسيم و A6 تعني الياس، بصح ما عندهم حتى معنى. هي ت codifier distinguer entre les éléments. بصح ما عنده حتى معنى. Donc راكم تشوفوا كاين une codification, elle est significative mais elle est lente. الاولى عطاتني فيها le nom, le prénom, عطاتني des informations بصح طويله. Donc باش نجي نحوس على الياس لازم نقعد نص نهار، لازم نجي نحوس على وسيم نقعد نص نهار. Non, ممكن A5 ولا A6 rapidement, elle est rapide mais ما عندها حتى معنى. شفتوا كيفاش؟ Juste هنا une vue على la codification. Donc هنا ندخلوا les techniques de codification باش نشوفوا كيفاش راح انا ن proposer par la suite une codification. Donc كما قال لنا وسيم, donc c'est quoi une codification? C'est un ensemble, donc soit un nom abrégé attribué à un objet, donc ولا un ensemble de symboles permettant de représentation donc non ambigu. واش معناتها non ambigu? راكم معايا؟ واش معناتها non ambigu? Doit être clair. معناتها ما نوقعش في لبس. كي نقول par exemple système 1 SI. تكون différente. SI وشنو هي؟ صافي نقدر نقول système d'information ونقدر نعطي نقول شنو systématique informationnelle ولا، فهمتني كيفاش؟ Donc شنو SI SI. Donc لا ما لازمش نطيح، لازمش ندير un code de telle sorte باش كي نبدا نقول c'est quoi BD, est-ce que c'est la banque dirigée ولا c'est base de données ولا c'est quoi? فهمتوني كيفاش؟ الو؟ Oui, madame. حبسوني كي ما تفهموش. Donc وشنو c'est quoi? Donc هاي ديك la première. Donc واش كنا من قبل، واش كنت نقول لكم؟ Quelles sont les qualités d'une codification? لازم نفهموهم قبل، لازم نفهموا les qualités باش نقدر par la suite ن proposer. Donc واش لازم la première condition, la codification تاعي؟ واش قلنا؟ لازم ما تكونش ambiguë، معناتها ما نطيحش في هذا le cas تاع نبدا نتساءل SI c'est quoi ولا BD c'est quoi, ADL c'est quoi, est-ce que banque de développement rural ولا et ainsi de suite. Donc là باش نعرف الاخر واش حب يقول. Bien adapté, le code doit être adapté à l'utilisateur. Donc انت par exemple تروح l'école كيما قلت لكم المره اللي فاتت. Donc là كي نروح ندير انا le sexe، سلمى حبسي عليا الطابلات تاعك، راني نحس راني نسمع فيه. Donc هنا bien adapté واش معناتها؟ نروح par exemple l'école primaire ونروح les في l'entreprise، دائما نقول لهم les étudiants يخلطوا ولا les concepteurs هادوما. Donc واش حاب يقول؟ كي نروح l'employé، نروح l'entreprise، ندير le sexe تاع l'employé، ندير garçon fille ولا ندير homme femme؟ Homme femme, homme femme. Homme femme. آه كيفاش؟ بصح كي نروح l'école primaire ولا نروح lycée واش ندير؟ نديرو garçon fille. Garçon fille. هذه وحده. Deuxième chose, c'est que انا كي نروح l'école نقولوا ندير لك un code، عندي 3 filières, scientifique, mathématiques و littéraire. Scientifique هو عنده نقولوا SM littéraire. Donc عندك 3, S signifie que scientifique, M mathématique و 3 c'est littéraire. كيما نقدر نعطيلو une autre proposition, c'est quoi? 1 c'est scientifique, 2 c'est mathématique, 3 c'est littéraire. الاولى c'est un caractère de type caractère, caractère ياخذ 8 bits وال numéro ياخذ واحد. Donc هذيك واش معناتها؟ وحده اللي تاخذ l'espace de stockage اكثر من الاخرى، mais وحده elle est significative que l'autre. لازم تسقسيه l'utilisateur، تقول له يا monsieur ال directeur ولا يا monsieur l'utilisateur اللي راح يستعمل la codification تاعك، وينها اللي تساعدك؟ هذه rapide وهذيك significative. Donc هو يقول لك انا non، انا ما نقدرش نحفظ باللي ال un c'est scientifique وال deux c'est math élem وال trois c'est كذا، ولا ال un هي ال math élem وال deux وال trois. انا je préfère دير لي ال S وال L وال M. Donc فهمتني كيفاش؟ Donc على جال هذه à chaque fois quand on propose une codification, on propose plusieurs solutions وفي راسنا راهي pour chaque solution les avantages و les inconvénients de chaque solution ونعطوهم له وهو يخير. هو حنا l'utilisateur هو le roi, mais à condition que انت اللي لازم ت proposer له la solution. تبعتوني يا جماعه؟ Oui, madame. Oui, انا Oui, madame. هنا تبدا تمخميخ تاعكم les étudiants، وقتاش يبداو يخمو و l'intelligence تاع d'un étudiant à l'autre وين تبان؟ هنا هاي la première contribution تاعكم هنا الاولى. الاول jusqu'à présent واش كنا نديرو؟ L'existant، ما درنا والو. هنا تبدا تحطوا اللمسات تاعكم كي تروحوا l'entreprise. انايا ما كما قال واحد، عاود نقول كلمه، انا راني من وقتاش؟ 97 خدمت في la BF. وين درت انا ال PFE تاعي؟ J'ai proposé une codification مازالوا يخدموا بها. فهمتوني كيفاش؟ Donc هذيك la codification راح تمشي معاك. C'est la première contribution تاعكم هنا، واش تخدموا، واش تخترعوا، الاختراعات تاعكم. حنا نسموه الاختراعات غير الاخرين. Non, même la codification, c'est important parce que هي اللي حتدخل داخل le PC وهي اللي تعطيني هي، parce que je dois prendre en considération l'espace de stockage, le temps de réponse و la signification تاعي، l'utilisation, la manipulation تاع l'information تاعي. L'utilisateur جاتو مليحه. علاش جاتو مليحه؟ Parce que non seulement elle est facile à utiliser, deuxièmement, elle prend pas d'espace de stockage, troisièmement, elle est rapide. Donc هادو هنا يبداو كل واحد يمخمخ على حساب المخ تاعو واش عطالو سيدي ربي، كيما شفنا من قبيلات. C'est clair? قبل ما نبداو التعجان تبدا هذه هي. Madame. Oui. ومن بعد كاين des priorités زعما باش نخيرو entre، كيما l'exemple اللي عطيتيه لنا. ماشي. باش انا نخيرو entre l'espace de stockage و la compréhension، كاين un code باش نحترموه؟ مازال، انا نقول لكم برك واش لازم la codification تاعي، qu'est-ce qu'elle doit respecter. لا، ما لازمش تكون ambiguë، لازم تكون adaptée par l'utilisateur. فهمتيني؟ ومن بعد نقول لكم كيفاش حين ن proposer. فهمتيني كيفاش؟ نعطيكم types de codification وانتوما par la suite كل واحد يخمم التخمام تاعو كيفاش ي proposer les solutions. C'est des solutions كل واحد ت proposer. ها هو علاش قلت لكم هنا يبدا التشخشيخ تاع راسكم، هنا كل واحد كيفاش يبدا l'intelligence، كل واحد comment il va utiliser l'intelligence. Mais هنا هادو c'est des contraintes, les conditions à respecter. Donc واش قلنا؟ Interprétable. واش معناتها interprétable؟ معناتها نقدر نعرف la signification تاعها par la suite. Elle est facile à interpréter. كما الاخرين نعطيك un code نقعد ساعه باش ن interpréter، واش من فايده؟ نعطيك A B C D E F ولا 5 6 7 8 9، ومن بعد تبدا ال A c'est quoi وال B c'est quoi وال C. فهمتوني كيفاش؟ Donc elle est لازم تكون facile à interpréter. كي نقول B soit B base de base ولا، فهمتوني كيفاش؟ ماشي انا نقول base وانت تعطيني ال A، نبدا انا نحوس ال A. كما كاين des gens اللي يبداو يديروا لي بال CODASYL ونعطي له un code يبدا يدير لي، يا وليدي هذه باش نصيبها يروح نقسمني على يحسب لي système binaire ولا système hexadécimal. يا ربي، عطيني codification facile. L'hexadécimal والاخرين نقدر نستعملهم في les codes contrôlables، في حاجه مانيش عارف باش ن contrôler compte، باش ن contrôler كذا، ماشي حاجه كود. دوكا نروح لهنايا ال lycée ونقولوا لا لا، جيب l'année de naissance تاعو وخدم لي l'hexadécimal ويبدا يقسمها لي على ال deux وعلى ال trois باش يعطيني le code تاع l'étudiant ولا le code تاع الاخر. هذا un code, c'est un code, il n'est pas ambigu. فهمتوني كيفاش؟ بصح il est difficile à interpréter. راكم معايا ولا لا؟ لا، الو؟ Oui, انا معاك madame. Oui, madame, oui. على حسب le cas نستعمل، dans quel cas je vais utiliser هذه. Donc قلنا l'interprétable. L'extensibilité تاعي، واش معناتها l'extensibilité؟ Doit offrir la possibilité d'être étendue selon la classe d'objets à codifier. Donc واش معناتها؟ نقدر par exemple يقول لي انايا كيما pour les produits, donc on parlera des références produits comme code et pour les étudiants, on parlera de maître. Donc là, extensible en tout cas، يعني نقدر est-ce que غدوه من غدوه يجوني d'autres types de clients, est-ce que le code اللي درتو انا يقدر toujours يمشي valable؟ كيما حنا المرة اللي فاتت حكينا على le matricule تاع l'étudiant. À l'époque كي داروه، est-ce que خمموا l'extensibilité؟ Est-ce que هاد le code هذا كيما راكم دايرينو يقدر كون نجيب مرة par la suite يولي extensible؟ Non, parce que قعدوا, c'est pour ça قعدوا ما عنده حتى معنى ذاك ال matricule. علاش؟ Parce que réservé كيما قلت لكم قبيلات، الدار بناوها خلاص، réservé لها sur 12، ما يقدروش دوكا يزيدوا اكثر. Donc puisque ما يقدروش يزيدوا اكثر، donc les informations اللي كانوا دايرينهم لداخل ما يقدروش يريسبكتيوهم، la filière ولا tronc ولا spécialité et cetera، ما يقدروش يريسبكتيوهم. Donc واش ولا؟ Donc هذا le code, il n'est pas extensible. C'est pour ça حنا كي نروحو نقولو: est-ce que vous avez l'intention d'ajouter le nombre de clients؟ Est-ce que vous avez l'intention d'ajouter d'autres types de produits؟ Et ainsi de suite. Donc là, باش مرة أخرى par la suite هادو كاع ناخذهم en considération. Insertion possible, c'est كيف كيف قريب كيما l'extensibilité، برك هنا واش معناتها؟ C'est que هنا l'insertion معناتها كي ندير انا une plage de numéros، كيما قال لك مقبلات compteur، ولا par exemple ندير une plage، قال le nombre d'étudiants عندي 20، donc انا ندير une codification par tranche، راني درت 20 ومن بعد موراها درت من 1 ل 20, c'est le groupe 1, le groupe 2 من 21 لل 40. من بعد دوكا جاوني d'autres étudiants، وين راح نديرهم؟ Donc نقسمهم على les groupes انا، alors que من 1 ل 20 درتها, c'est le groupe 1. Donc عندي les étudiants هادوما كي نجي راح نحطهم في le groupe 1، donc هنا ما نقدرش ننسيري des étudiants في ال groupe 1. راكم معايا؟ تبعتو؟ Allô? Oui madame, oui. Oui madame. Le groupe 1 درت له le code تاعو من 1 ل 20, le groupe 2 من 21 حتى ل 40. جاوني d'autres étudiants في ال groupe 1، donc ما نقدرش ننسيريهم. Donc هادي la solution, elle ne permet pas l'insertion. تما نعرف dans quel cas je vais utiliser la codification par tranche. غير إلا قال لي بلي أنا jamais عندي toujours 20 personnes par classe، ماشي راح يكون عندي، donc هنا je peux utiliser la codification par tranche. هادو كاع لازم تردو بالكم. Donc هنا une autre contrainte وشنو هي؟ Concise. واش معناتها؟ كيما قلنا مقبلات، le nom, le prénom, l'adresse, date de naissance، هادو كاع يعطوني un code بصح طويل. Donc هنا je perds mon temps وين؟ في la recherche تاعي ولا le temps de réponse. C'est bon? Si on résume, donc واش عندي باش تكون؟ واش قلنا؟ Non ambiguë، ياك؟ Adapté par l'utilisateur, interprétable, extensible, insertion possible et concise. Donc ندير une codification, toujours نعاود نرجع لهادو les points: est-ce que هادو les points sont respectés ولا لا؟ نروحو نشوفو دوكا les types de codification اللي راح ندير. Les codifications maintenant، راح ندير codification، وشنو هي؟ La première codification, c'est la codification séquentielle. Séquentielle كما قال لنا الياس، c'est compteur. نبدا بالاول، الاول اللي يجي نعطي له رقم 1، الثاني 2، 3، 4. Donc هنا نقدر نديرها d'une manière automatique, 1 plus 1, à chaque fois j'incrémente le compteur. كيما نقول لهم انا les étudiants، c'est اضعف الايمان، l'étudiant الحابس كاع ولا le concepteur الحابس كاع اللي ما يكسرش كاع راسو، donc واش يدير؟ Une codification pour distinguer un élément à l'autre، واش يدير؟ يبروبوزي une codification séquentielle. Donc elle n'est pas ambiguë, elle est simple و elle permet l'extension. Mais quels sont les inconvénients تاعها؟ Elle n'est pas significative. Est-ce que تعطيني une information sur تعطيني quelle information؟ يقول لك l'étudiant numéro 1، واش من information ديتها عليه؟ كاين une information عطاها ليه؟ Allô? Non madame, rien. Rien, c'est bon. Donc هنا واش قلنا؟ لا موراها واش دار؟ قلنا شوفوا لهنا، elle aucun regroupement sur les objets. Donc كي دار هاد الاخر la contrainte، قال لك علاش ما نديرش une codification par groupe؟ قال انا عندي la section تاعي A، نبدا من 1 حتى ل 90، بصح ما تعطيني aucune information. ندير لها les regroupements. واش معناتها؟ ندير codification par tranche كيما قلت لكم دركا. واش حبيت تسمى le groupe A من 1 لل 20 ولا ل 25, le groupe 2 من 26 حتى الاخر et من 26 et ainsi de suite. Donc يقول لك انا un étudiant le matricule تاعو 20, واش تقول؟ بلي هذا étudiant de groupe 1. عطاني déjà une information ولا ما عطانيش؟ ونقص عليا. Donc هنا فهمتوني كيفاش؟ الو؟ Madame. Oui, madame. Voilà. Mais l'inconvénient تاعها كيما كنت نقول لكم من قبل, elle me permet pas des extensions et les insertions. لو كان par exemple انا نحب نزيد des étudiants في ال groupe 1 ولا ال groupe 2 ولا ال groupe 3, elle me permet pas. Donc هاد le cas وقتاش نستعملها؟ كي قلت لكم كي يعطيني un nombre fixe. عطيت لكم l'exemple, par exemple انايا عندي le nombre تاع les élèves ولا تاع lycée ولا تاع l'étudiant تاع les étudiants, عندي les salles تاوعي la capacité تاعهم 100 ما تفوتش. Donc انا على بالي بلي كي نقول la tranche تاعي فيها 100, راني sûr et certain ماهمش حين يزيدوا. تسمى je peux utiliser هاد la codification. C'est bon? ولا je prévois, toujours je prévois. انا قال par exemple انا فيها 20, نسقسيهم ونقول لهم في ال futur شحال à peu près شحال راح يزيدوكم؟ يقولوا لي يزيدوا لنا 5. Donc شنو؟ Je prévois 25. Madame, دوكا شكون هي la plus optimale دوكا بين هاد الزوج؟ Est-ce que par tranche ولا séquentielle? Par tranche ولا séquentielle? شكون هذه la plus optimale وشغل اللي مليحه باش نخدموا بها نيوتيليزيوها؟ ما نقول لك انا راسك يقول لك تمخميخ تاعك يقول لك على حساب l'étude de cas اللي راك فيه, على حساب le besoin. انا نعطيك كاع les codifications اللي كاين و les contraintes اللي لازم تريسبكتيو وانت d'un étude à l'autre. واش قلنا؟ Les avantages, les inconvénients. فهمتني كيفاش؟ على حسب le besoin تاعك, le cas اللي راك فيه tu proposes. قلنا la séquentielle c'est اضعف الايمان. تجي موراها واش تجي موراها؟ واش قلنا؟ Par tranche. من بعد تعطينا les avantages تاعها و les inconvénients. قلت لكم وقتاش تكون نستعملها؟ غير الا قال لي c'est des nombres fixes ماشي حيتبدلوا. الا كنت في un cas كيما هذا, tu peux utiliser par tranche. C'est bon? تجي دركا une codification articulée. واش معناتها articulée? C'est par zone. Madame. عندي des zones. كاين هي هذه la plus utilisée, la codification la plus utilisée. وشنو هي؟ Par exemple هنعطي لكم l'exemple كاع, c'est l'immatriculation تاع طوموبيل. واش عندي فيها؟ Le numéro d'auto, le type, l'année, الولايه, numéro. فهمتوني كيفاش؟ عندي plusieurs zones, chaque zone c'est une codification à part. راكم معايا؟ La première part كيما كون بكري le matricule تاع l'étudiant ولا par exemple تاع numéro تاع sécurité sociale, l'année, numéro تاع la carte d'identité et ainsi de suite. دوكا بداو الناس تخدم بها. Donc chaque zone عندها une signification, chaque zone c'est une codification à part. La première غنقول باللي c'est par exemple ناخدو انا نحب ندير une codification تاع les étudiants تاع la section تاعي. ماك معايا؟ راكم معايا؟ نقدر ندير année du bac parce que الاخر تاعكم في la section ما عندكمش كاع même année du bac. ماذا بيا انا باش نشوف les étudiants اللي راهم ريبيتي ولا ماهمش ريبيتي et cetera. Donc نقدر ندير année du bac. ومن بعد ماذا بيا انا comme étant enseignante نعرف le groupe, donc ندير le groupe تاعي. من بعد واش ندير؟ Par exemple ندير année de naissance. Année de naissance ماذا بيا نحب نشوف هو وقتاش جاب الباك تاعو, شحال في عمرو, est-ce que كبير صغير, واش من groupe راهو. راكم معايا؟ الو؟ Madame. Oui. Madame, ما فهمتش par tranche. Par tranche? Oui. هاو كي كنت فيها ليا خليتيني في التزينه كنتي انت. Madame, la connexion راهي شويه. Par tranche عندك كيما قلنا l'exemple la section انا نقسمها في الاول درت une codification séquentielle من 1 لل1000 ولا من 1 لل100, بصح ما تعطيني aucune signification. Donc واش ندير؟ هذيك ال100 تاع la section نقسمها لاربعه les groupes, من 1 ل 25 le groupe 1. من 26 زيدي لها 25 لل 50 c'est le groupe 2، من 51 حتى الاخر c'est le groupe 3، الاخرى et ainsi de suite. Donc قسمت كامل الاخر تاعي على les groupes نسموهم les tranches. C'est bon، فهمتي؟ قال عندي les employés عندي 1000. Donc انا كيفاش كي نكوديهم؟ La première codification اللي تجيني في راسي c'est séquentiel، من الواحد حتى الألف. بصح من الواحد حتى الألف ما تعطيني aucune information. Donc واش ندير؟ هادو نقسمهم. قال تاع la direction 1 نبدا من الواحد حتى ل 100، la direction 2 من 100 حتى ل 100 ل 200، وتاع la direction الاخرى et ainsi de suite. Donc هنا كي نقول لك انا l'employé 150، على بالك بلي هاد l'employé راهو خدام في la direction 2. فهمتيني؟ Oui madame. هادي قسمتها par tranche. بصح même قلنا هاد la codification، ما كي كون يزيدني خدام واحد اخر، je recrute خدامين في la direction الاولى تاع 100 alors que انا ريزيرفيت لهم 100، 101 la direction 2. هذا الخدام الجديد اللي راني ريكروتيتو في direction 1، وين راح نحطو؟ راكم معايا؟ Donc هاد la codification في هذه الحاله ما تساعدش، elle me permet pas l'extensibilité ou l'insertion. فهمتوني؟ بصح لو كان راني في un autre cas، كيما قلت لكم قبيله، عندي école ولا عندي مانيش عارف une institution، le nombre est fixe، ما يتبدلش، تما دائما 100 عندي في la direction 1، jamais يتبدل. Donc هذه elle peut être adaptée. مور هاد la codification قلنا puisque هامليك les problèmes تاعها، واش جات؟ جات هاد la codification كاين la plus qui plus utilisée اللي يسموها une codification par tranche. كاين فيها زوج، juxtaposée و hiérarchique. Juxtaposée وشنو هي؟ C'est par des zones، chaque zone عطي لها une information. عطينا le cas، قلت لكم le cas وين حبستيني. Par exemple انا حبيت نكوديفي les étudiants تاعي تاع la section A ولا تاع la section B، عندي deux sections ماذا بيا. Donc وشنو l'information اللي نحتاجها انا l'utilisateur؟ علاش قلت لكم قبيلات adaptée par l'utilisateur؟ ماشي انت اللي تخدم بها l'institution، l'utilisateur هو اللي يخدم بها. C'est pour ça لازم دائما نرجعوا ليه. انا نبروبوزي وهو يخير. كل ما بروبوزيت خير، هو واش خير لي. نبروبوزي له شحال plusieurs solutions وهو يخير لي اللي يقدر يخدم بها هو. هو يقدر يخدم مع ال numérique، يقدر يخدم مع caractère، يخدم. المهم انا نبروبوز. عطينا l'exemple واش قلت لكم هذيك تاع numéro d'immatriculation تاع la voiture، c'est par zone، chaque zone تعطيني. Donc هنا كي نشوف le matricule تاع الطوموبيل نعرف déjà l'année تاعها، نعرف الولايه ونعرف donc là mais donc شوفوا تبعتوا معايا هنا، وهذاك le numéro d'ordre par exemple ولا le numéro هذاك séquentiel اللي نسموه حنا séquentiel، c'est que نقدر نلقى انا قلنا le principe on distinguer pour distinguer. Donc هنا لو كان ما درتش هذاك ال numéro séquentiel اللي تشوفوه في الوسط الطوموبيل، نقدر نلقى deux véhicules ولا trois ولا plusieurs عندهم le même année mise en route، même ولايه و le même. فهمتوني كيفاش؟ Donc هنا لو كان ما نزيدش un autre numéro، donc كيفاش هنا je peux distinguer entre les deux voitures؟ La même chose لو كان نرجعوا للحكايه تاعي تاع la section، قلت لكم حبيت ندير le groupe، نحب ندير l'année du bac ونحب ندير année de naissance، ياك؟ عطيت لكم trois informations. هذا الكود عطاني une information sur le groupe، وهاد l'étudiant واش من ال groupe راه، واش من العام جاب الباك تاعو، et واش قلنا l'information l'année de naissance باش نعرف est-ce que هاد l'étudiant كبير صغير et cetera. Mais هنا في هاد le cas لو كان ندير هاد la codification، est-ce que elle me permet de distinguer les éléments يا جماعة جماعة؟ Est-ce que elle me permet de distinguer؟ Non. علاش؟ كاين des étudiants اللي عندهم Madame. Oui. Le bac. Madame, on a un cours دوك. ها؟ On a un cours algo دوك. ال 11 ولا ال 11 و20؟ 11. Madame 11 قالنا 11. 11 ولا 11 و20؟ قلتوا لي 11 و20. Non madame, قالوا لي 11. رانيا 11 ولا 11 و20؟ Vérifiez. Madame, واقيل ما كانوا les délégués. ها. Les délégués ما كانش. C'est à 11h مكتوب madame في ال groupe. Le groupe مكتوب 11 كي بعثت لكم le lien. 11 11 madame normalement. 11. خلاص مالك donc on s'arrête là-bas. استنى برك برك نكمل l'idée هادي ونحبسو باش نقدروا نديرو بها الاخر. Est-ce que قلت لكم في هذا le cas, est-ce qu'on peut distinguer entre les éléments? Est-ce qu'on peut distinguer? Non, on peut pas distinguer parce que نقدر نلقى deux étudiants راهم في le même groupe, عندهم la même année de naissance وعندهم même année du bac. Donc هنا هذو les deux éléments ما نقدرش نديستانغي بيناتهم. Alors le principe تاعي c'est quoi? C'est de distinguer. واش oui. Ça fait longtemps. ايه مانيش نسمع. Ça fait longtemps اللي بعثوا le lien. ايه ça fait bien longtemps قال لكم 11. C'est écrit à 11. ايه parce que normalement c'est 11h20. Les créneaux هادوك يبداو à 11h20. معليش نكملو غير هادي. لازم لنا الوقت باش نريحو. ايه 10 minutes دوك نحبس لك باش تقدر دير la série المره الجايه. عندكم la série ولا مازال؟ صح دوك prof بالك هو يستنى ماشي. خليه يستنى معليش، قول له madame جيغون شدتنا. راني نقول لك انا عندي هاد l'idée لازم نكملها باش تفهمها باش تقدر دير la série. هو يقول لي l'enseignant يستنى باش نريح. مدام ابعثينا la série ما عندناش. عندك la série دوك نبعث لك la série. نضيعو في الوقت. Donc هنا واش عندي؟ قلنا on peut pas distinguer entre deux éléments. Donc واش لازم نزيد un numéro séquentiel كما le cas تاع l'immatriculation تاع le numéro. Donc هنا le code تاعي واش ولا فيه؟ كانوا فيه 3 zones، واش ولا فيه؟ 4 zones. La zone الاولى واش فيها؟ Année du bac ولا le groupe, année du bac, année de naissance et un numéro séquentiel. يتسمى فهمتوني واش حبيت نقول لكم؟ يتسمى déjà هنا عندي 4 zones, chaque zone c'est une codification à part. هذيك la zone numéro séquentiel وشنو؟ C'est une codification séquentielle. Année du bac c'est quoi? C'est الاخر. نقدر ندير le groupe واش معناتها le numéro de groupe. Donc نقدر هنا هذاك le numéro séquentiel واش نقدر نديرو؟ Puisque راني دايره le groupe, est-ce que يقعدوا لي 100؟ ما يقعدش 100 parce que قسمتهم le groupe. فهمتوني كيفاش؟ هنا كاين deux solutions, soit نحط J1 وندير من 1 لل 25, soit نحي كي J1 كي هذاك. واش ندير هنا؟ La troisième zone واش تعطيني؟ تعطيني en même temps le groupe وتعطيني واش تعطيني؟ Le numéro séquentiel. نديرها par tranche بصح toujours l'inconvénient تاع par tranche. Donc هنا هاي ليك la première, la solution الاولى طويله بصح elle permet l'extensibilité. لو كان يجوني des étudiants في ال groupe 1 في ال groupe 3 نزيد ندخلهم. Mais la deuxième solution, c'est que لو كان ندير غير par tranche قال les étudiants تاع ال groupe 1 من 1 ل 25 تاع ال groupe 2 من 26 رايحه. Donc هنا هاديه elle est plus concise. شفتوا ال critère الاولى اقصر من الاولى بصح واش معناتها؟ Mais هنا elle ne permet pas l'extensibilité. C'est bon هنا فهمناها هادي؟ Oui madame. Oui madame. هادو ما تقدروا تقراوهم في الدار تفهموهم، hiérarchique سهله املك les avantages. ومن بعد باش المره الجايه نشوفوا هذه contrôlable و comment choisir une codification. فاهمين؟ ونديروا les contrôles. Donc المره الجايه واش نديروا؟ نبداو بال cours من بعد نرجعوا نبداو le TD. Mais دوك نبعث لكم la série d'exercices, donc préparez la série. او عندكم le cours هذا ولا ما عندكمش؟ بعثوا لك واسمها رانيا. مادام ما عندناش le cours هذا. مادام عندنا هاد ال cours. Le cours بعثوا لكم ولا لا؟ عندنا مدام. عندنا madame, même la série. Même la série عندكم خلاص. Donc essayez de préparer la série. C'est bon, متفاهمين هكذا؟ D'accord. D'accord madame, ان شاء الله. OK, هيا bon courage. Merci madame.